O mai ia tatou tapuai i le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Ia outou pepese atu iā Ieova i le pese fou, le lalolagi uma e, ia outou pepese atu iā Ieova. Ia outou pepese atu iā Ieova, ia outou faafetaia lona suafa. Ia outou tala'i atu lana faaolataga i le aso ma le aso. Ia outou tautau atu lona mamalu i nuu ese, ma ona vavega i nuu uma lava. Auā e silisili Ieova, e tusa foi ona matuā viia o ia, e sili ona matautia o ia i atua uma. O upu ia mai Afioga Paia a le Atua, na ala mai lana auauna o Tavita le tupu tautaua o Isaraelu, i ana saafiafiga ma apoapoaiga, e au ona taave le faamua, le faasao ma le faamanu, ma le viiga i le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, o Iakopo ma le Atua o Isaraelu. E i ai le talitonuga o faapena ona avea le Atua lea Sistack e fai ma o tatou Atua, ona o oe ma au o le Isaraelu faaleagaga seia oo mai i le aso. O ana apoapoaiga ua atoatoa ona mausali o outou finagalo ma o tatou faamoemoe, o oe ma au o le fanau faatalitali a le Atua. O e ua matua talitonu ma faatuatua i lona suafa paia. Tatou te ioe ma faaamene i lana tausiga alofa. O ia lea sa taitaimalaga mai le tatou folauga, a o tatou folau mai i le amataga o lenei tausaga seia paia mai lenei Sapati, seia paia toe siui o lenei tausaga i lona masina pei ona i ai le aso. Aisea? Aua o ia o le Atua mai lava o le vavau, o ia o le Atua laveai ma le Atua faaola, sa ia leoleo lou ulufafo ma lou ulufale, seia taunuu mai i siui o lenei tausaga. Aua o ia o le Atua, mai lava i le vavau ananafi o le aso, e le liu lava ia seia oo i le faavavau faavavau lava. Ona avea lea o lou leo faatauvaa e fai ma fofoga o lana auauna taitai Matagaluega ma le faletua, tainane mamalu o le aufaigaluega ma o latou aiga, le atoaga ma le aotelega o lenei itu o le Matagaluega i Kuiniselani, mai lava i Kenese seia paia Brisbane nei, SISTAC, matou te fiafia e faatalofa atu i lo outou mamalu tauee i lenei taeao o lona Sapati paia. Viia le Atua ua mafai ona tatou fesilafai i luga o peau galugalu ma upega tafailagi, le poto ma le tomai na faia e le tagata i nei ona po. Ona fiafia lea o lenei itu o le galuega matou te faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai Aoao o le feau ma le galuega a le Atua, lau Susuga Pastor Alemoana Willie Papu, le faletua ia Tiana ma le nofo alo, faamalo le onosai, faamalo tau, faamalo le faatoatoa i le taitaiga o le galuega a le Atua. E i ai lava le talitonuga, o lo o maualuga le aao taitai o le Atua i lo oulua soifua tuuina atu e tusa o le taitaiga o le feau ma le galuega a le Matai. O le matou tatalo, ia agalelei le Atua ia saga tului pea le soifua laulelei i le tino, le malosi, ae silisili la le agaga aua faiva ma tiute o lana feau ma lana galuega e ala i le taitaiga. Le mafai ona faagaloina le lua sa seelua, lau susuga i le au tusitusi ma le teuoloa ma lua aiga. Faamalo le lagolagosua i le feau ma le galuega a le Atua. Faamalo le tutu i autafa o Lana auauna taitai. Faamalo manatu i le Atua ma Lona finagalo. Faamanuia le Atua i lenei taeao i lua susuga ma aiga. Faatalofa atu i susuga i Taitai Matagaluega e fia o le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa, faapea le mamalu o le aufaigaluega a le Atua ma nai outou aiga. O fea lava se tafa o lo o outou faafalelemalu e ala i le finagalo o le Atua, ia e fiafia Kuiniselani i lenei taeao o lona Sapati e faatalofa atu ma toe faafeiloai atu ai i lo outou mamalu. Le mafai ona faagaloina le tama malolo manumalo, Pastor Vaalele Teo Polataivao, faapea le tina matua ia Matagi, faletua o le aufaigaluega totofi a le Atua lea ua tofa mai i tiasa, tainane le tama faufautua o le galuega aoao o Sauaina Eliu. Tau tootoo o le feau ma le galuega a le matai, tama ma tina matutua, faamalo le fai tatalo. Ai o le mafuaaga lea ua le tu faavaeloto ai le feau ma le galuega a le Atua, a ua tu matila ma tu maualuga ma agiagia le fua o le manumalo o le upu moni a le Atua, ona o la outou fatuaiga tausi. Faamalo le tatalo, faamalo le siitiaina o le feau ma le galuega a le Atua e ala i talosaga. Faamanuia le Atua. Faatalofa atu le nofo a too o le galuega a le matai i so o se tiute ma so o se faiva ua valaauina ma totofi e le Atua lo outou soifua e tautua ma auauna i totonu o Lana feau ma Lana galuega. Ia e fiafia e faafeiloai atu i lenei taeao i le Sapati paia o le Atua. Ae le mafai ona faagaloina le tupulaga lalovaoa o le galuega, o lima ma vae o le feau ma le galuega a le Atua seia oo i alo ma fanau. Ia, suafa manumalo Iesu Keriso matou te faapea atu ai, talofa, talofa, talofa lava. Faapitoa se faatalofa i si o tatou atunuu o Samoa, paaga o le tatou alaleo, i uo ma e masani o lo o fiafia e faafogafoga mai i lea Sapati ma lea Sapati. E avea lou mafuta mai lenei taeao, ia, o le tatalo, ia agalelei le Atua ma faamanuia ia te oe e tusa o lou mafuta mai i lenei taeao. Se taimi tatou maua Afioga Paia a le Atua, saunia ai lo outou soifua ma so matou nei ola faatauvaa, le faamoemoega ua latalata mai le aso e afio mai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ona manatu lea o le a avea lou leo e fai ma outou fofoga SISTEC lalolagi atoa, ou te faafeiloaia ai le aufaigaluega totofi a le Atua i lenei Sapati. Muamua i lenei taeao ona ou faafeiloai atu i lau susuga i le Taitai Matagaluega, Samisa Mataia. E i ai le talitonuga o lea o le a e seu i falemua i lenei taeao e ala i le aoaoina o le finagalo o le Atua e ala i Lana Afioga. O le matou tatalo, ia agalelei ma fesoasoani le Agaga Paia o le Atua i lau tapenaga, ina ia mafai ona uluulu matafolau Afioga a le Atua i o latou finagalo ma o tatou faamoemoe, ina ia mafai ai ona tatou tutumau e ala i le finagalo o lo tatou Matai o i le lagi. Faamanuia le Atua i lau susuga i lenei taeao i lau tapenaga. E faapitoa se faafeiloaiga i lana auauna o le a ala mai le finagalo o le Atua i luga o le Fata Paia, po o le fatafaitaulaga. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Tuia Togamau, se taimi e tulai e folafola le finagalo o le Atua. E avea lou fofoga o se alavai manino e tafe mai ai le vai manino mai le Afioga Paia a le Atua, ina ia mafai ona faataumafalia le galuega aoao e ala i le maualuga o le loloto o le lautele o le alofa o le Atua, e tusa o le valaau paia na valaauina ai lo outou soifua ma lo matou nei ola. Faamanuia le Atua i lau tapenaga ma le taimi e te tulai ai i lenei taeao lau susuga i le faafeagaiga. Ia tele se viiga o le Atua i mea uma lava tatou te faia, ia ae tumau lo tatou faatauvaa nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Thank. Ua maea ona faafeiloai atu le paia maualuga o le Ekalesia, mai lava i lau Susuga i le Taitai Aoao ma le faletua ma le aiga, le loaloa o le galuega aoao i ona tafa e fia ma le Ekalesia. Ia e le gata foi i lea, o ni o tatou uso a Malo fai sauniga faatasi ma le tatou Ekalesia i lenei taeao fou o le Sapati o le Atua. Faapea atu ai lea le aofia ma le Ekalesia ua mafai ona tatou mafuta i lenei taeao, Suafa o Iesu Keriso lo tatou Faaola, talofa, talofa lava. O le a ou faia le tatou tatalo mo le folafolaina o le upu a le Atua e ala i le lesona. Le Atua lo matou Tama agalelei, mua lava le viiga i lau afio ma le agaga faafetai i lou alofa ua mafai ona taitai mai le soifua o lau auauna ma le aufaigaluega o lou nuu i tafa e fia i lenei taeao fou o lou Sapati. Matou ole lea Tama i lenei sauniga o feagai ma i matou, taitaiina i le mana o lou Agaga Paia, aemaise lau Afioga matou te faalogo ai, ina ia tapena ai pea lou nuu, e le gata o lau valaau ma tofiga ua e tofofi ai lau Ekalesia, a ia sili ona tapena ma saunia i matou mo lena faamoemoega i le ola e faavavau. Pai mai lau auauna vaivai e faatauvaa ma le gaogaoina ia faatumuina i lou tumu, ina ia manino au afioga e mafai ai ona pai atu i finagalo ma o matou loto. Tama o la matou tatalo lea, faamagalo mai ni o matou sese, i lou suafa Iesu Keriso ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le uluai mau o le tatou lesona o upu a le Afioga a le Atua, le tusia a le Aposetolo Paulo, Ekalesia i Roma, mataupu e 8 fuaiupu e 16, o upu e faapea, o lo o molimau mai lea lava agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. O le molimau lena a le Agaga Paia o lo o molimau ai i o tatou loto ma outou finagalo. Ona i ai lea o le fesili e faapea, aisea ua molimau mai ai le Agaga Paia e faapea, o tatou o fanau a le Atua? E mafua ona o le fuaiupu e 17 o lo o sosoo mai ai, o le mau autu lena o le tatou suesuega ma le tatou lesona i lenei Sapati. Afai foi o fanau tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma Ia, ina ia faamanuiaina foi tatou faatasi ma Ia. O le mafuaaga lea ua molimau ai le Agaga Paia, molimau atu i lou finagalo ma o tatou loto, o fanau i tatou a le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu e 17, afai la o fanau, lona uiga, o suli. O suli lava o le Atua. Ona toe sosoo mai lea o le faamatalaga a le Afioga a le Atua, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso. Faapei e faapefea ona iloa mautinoa suli faatasi ma Keriso? Pe afai tatou te tiga faatasi ma Ia. O le autu la o le lesona i lenei taeao o le Sapati o le Atua, tiga faatasi suli moni uma o le Atua. E tiga faatasi suli moni uma o le Atua. Heirs of God suffer together. O le autu lena o le lesona i lenei taeao. Fai mai le Epero 5 fuaiupu e 8, e ui lava o ia o le Alo, Iesu Keriso lea o le Alo o le Atua, a o mea sa tiga ai o ia, fai mai le Afioga a le Atua, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Fai mai le mau autu, afai o suli, suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia. Faapei na tiga le Alo o le Atua? A lea e molimau le Afioga a le Atua, o ia o le Alo, a o mea na tiga ai, fea na tiga ai Keriso? Na tiga i luga o le satauro i Kalevario. Na aoaoina ai o ia ia usiusitai i luga o le mauga o Ketesemane, faatolu na tatalo ma tagi le Faaola i le Atua, afai e mafai ona aveese lenei ipu. Lenei ipu a? Le ipu oona. O le a le ipu oona? O le tiga o le oti. Ua sauni atu le Alo o le Atua i ona tiga e ui ai i le oti po o le faamatagaina i luga o le satauro. Ae fai mai le Afioga a le Atua, o mea tiga na na aoao ai o ia, ia usiusitai. Ua tiga nei la Keriso, ina ia ola ai le tagata agasala, ina ia ola ai oe, ola au, ola i tatou uma. Ae na aoaoina e lona tama, ia usiusitai. Faafefea ona iloa? E faatolu fai mai Iesu, afai e mafai, aveese lenei ipu, ae aua ne i faia lou loto. O le aoaoga ma le mea na usitai ai Iesu i lona tama, ia faia le finagalo o le Atua, ae le faia lona loto. Mea lea fai mai le aposetolo e ui lava o ia o le alo, a o mea na tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia, ia usiusitai. Usiusitai lea, o le taulaga e tuuimomomoina ai o ia. E te maua le tusi o Isaia e 53 fuaiupu e 10, faafofoga ou te faitauina. A ua finagalo Ieova e tuuimomomo ia te ia. E a? Te faafofoga mai a. A ua finagalo Ieova e tuuimomomo ia te ia. O ai ia? Lona alo. Fai mai ua ia faatigaina o ia. O ai ua faatigaina le alo o le Atua? Fai mai ua finagalo Ieova e tuuimomomo ia te ia. Le tiga lea lea fai mai le aposetolo Paulo i le mau autu. Afai o suli, o suli lava o le Atua e suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma Iesu. Lea ua tatou manino nei, o ai na faatigainaina le alo o le Atua? Fai mai le Afioga a le Atua, o le fetalai le Atua, finagalo Ieova e tuuimomomo ia te ia, ua ia faatigaina o ia, pe afai na te faia se taulaga mo agasala. O lona uiga, o le mea lea e faamatala i i e le Afioga a le Atua, o le mea lea o le taulaga, o se mea e le faigofie ona faatinoina. Le taulaga lea i Kalevario, fai mai le upu a le Atua, e tuuimomomo oe lou atalii. Ou te faatigaina oe lou alo, lou atalii, pe a oo ona faataunuu le taulaga mo agasala, ona iloa lea e ia o lana fanau e faalevalevaina ona aso. O le finagalo foi o Ieova e manuia lea ia te ia. Lea ua afio nei Iesu i le lagi, ua afio i le itu taumatau o le Atua. Ae molimau le aposetolo Paulo, afai o fanau o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia. Ua manino nei le tiga na ui ai le alo o le Atua o Kalevario i luga o le satauro. O le taulaga lena na tuuimomomoina ai Iesu. Ae fai mai o le finagalo lea o Ieova e tuuimomomo ia te ia. O ai ia? Le alo pele e toatasi ma faatigaina ia te ia, pe a oo nei na faataunuu le taulaga e faia mo le agasala a le tagata. Mafuaaga na lea fai mai ai le mau autu. Afai o fanau tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia, lea ua manino nei le tiga na ui ai le alo o le Atua. A o faapei suli, suli moni o le Atua, mafuaaga na o le autu. Tiga faatasi suli moni uma o le Atua, e oo ai i le alo o le Atua, o le alo pele e toatasi. A o nisi o le fanau a le Atua o lo o soifua mai nei, e tau lo latou gafa i le Atua, o suli o le Atua, o fanau a le Atua, lea e ala ona aumai le autu o le feau, tiga faatasi, suli moni uma o le Atua. Vaega muamua o le lesona, autu o le vaega muamua, o le tiga faatasi i le galuega a le Atua po o le finagalo o le Atua, o le loto faasuli moni lava lena. Vaega muamua. Afai o lo o e tiga i le feau ma le galuega a le Atua, afai o lo o e ui ai ma inu ai le ipu ona o tiga o le galuega a le Atua, fai mai le autu o le vaega muamua, o le loto faasuli moni lava lena. Faafefea ona iloa? Kalatia e 4 fuaiupu e 6. O atalii outou, o le mea lea ua auina mai ai e le Atua le agaga o Lona Alo i o outou loto. A? Le agaga o ai? Fai mai ua auina mai e le Atua le agaga o Lona Alo. Lona uiga, le loto lea sa ia Iesu Keriso, lea na faapea ane ai lona Tama, ia aua ne i faia lou loto, ia faia lou finagalo. O le agaga na ma le loto na sa ia Iesu Keriso, fai mai ua aumai e le Atua i loto o ona atalii po fanau a le Atua. Mafuaaga na, o Iesu o le alo o le Atua, o le ulumatua lea, ae i ai ona uso po o isi suli o le Atua. A o le a mea ua mafua ai na avea ma suli? Le gata i le maliu o Iesu Keriso ua avea i tatou ma fanau a le Atua. A ua aumai ma le loto lea sa i le finagalo o Iesu, sa i le alo o le Atua, ua tuu i totonu o loto o isi suli o le Atua. O ai isi suli o le Atua? Lea e fai mai o atalii outou, o le mea lea ua auina mai ai e le Atua le agaga o lona alo i o outou loto, o valaau ava le tamae. Tou te silafia le Ekalesia Aoao, mafuaaga na fai mai ai Iesu i lona tama, aua ne i faia lou loto. Aisea? O lana valaau e ava, e usitai i lona tama, aua ne i faia lou loto. Le agaga lena ua aumai, le agaga sa ia Iesu le alo o le Atua, lea ua auina mai nei ma fai ai ma suli nisi. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, o atalii outou. Lona uiga o le fanau outou a le Atua, ua mafua, ua ia te outou le loto ma le agaga lea sa ia Iesu Keriso, e fai ai e ia le mea e finagalo ai lona Tama. Fuaiupu e sosoo ai le Kalatia lea e 4, o lea e te le se pologa ai i ona po nei. A o e tautuaina le Atua ma Lana galuega, e le faigofie. E tele ona lavelave, e tele ona fita, e tele ona luiga. Ae po o a na luiga ma mea e ui ai ia suli o le Atua, lea na aumai, lea na pei o le agaga lea sa ia Iesu na ava ma usitai ai i lona Tama, lea ua i totonu o loto o suli moni o le Atua. Mafuaaga na, po o a lava o ni faigata, o vanu, o luiga, tiga o le galuega, e te le faitauina ua e pologa ai, leai. Aisea? Fai mai o lea e te le se pologa ai i ona po nei, a o atalii, a o le atalii. Ae afai o le atalii, o le suli foi o le Atua ia Keriso. A? Maliu Iesu ina ia e ola ai ma ou ola ai. Aumai e Iesu le agaga sa i lona loto, lea fai mai ai Paulo i le Filipe e 2, fai mai ia ia te outou lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. Le agaga lea sa, ia, sa i le alo o le Atua. Fai mai ua aumai i totonu o atalii po o fanau a le Atua. Fai mai loa lea, o le atalii, afai o le atalii, o le suli foi o le Atua iā Iesu Keriso. E suli faatasi la outou ma Iesu. A faafofoga mai le aofia, fea le itu o le galuega a le Atua o lo o e tau ai? Fea le itu o le galuega a le Atua o lo o e soifua auauna ai i le Atua? E suli faatasi outou ma Keriso. Lea fai mai, afai o atalii e le o ni pologa, o a mea e ui ai? A o le loto, o le loto faasuli, o le suli o le Atua ona o Iesu Keriso i Kalevario. Lenei aua e te ma i le molimau i lo tatou Alii, po ona o au o lo o nonotia ona o ia ua loka falepuipui le aposetolo Paulo, ona o le Atua ma le talalelei, ona o le finagalo o le Atua. Fai mai lea, tusi mai le i lona atalii faaleagaga o Timoteo, ia tiga faatasi tatou ona o le talalelei Timoteo. Faapena foi le feau le Ekalesia mo oe, le aufaigaluega paia a le Atua, tagata paia o le Atua, le Ekalesia a le Atua, o e o suli moni faatasi ma Keriso o le Atua, ea e tiga faatasi i tatou ona o le talalelei e tusa ma le mana o le Atua. A o alu tatou galuega i le lalolagi i ona itu e fia, tele luiga e tulai mai. A o tatou vaai atu foi i le tatou galuega i Aukilani, e le faigofie. A o le a le mea ua tupu? O suli lava ia, suli faatasi ma Keriso, ua i ai le agaga lea sa ia Iesu Keriso e auauna ai i lona Tama, e usitai ai i lona Tama. O le agaga lena e tupu i totonu o tagata e taua o suli moni o le Atua, fai mai e tiga faatasi ona o le talalelei. Lea lea fai mai le aposetolo Paulo, Korinito, 2 Korinito e 8:13, aua ou te le manao ina ia mapu nisi ae lailoa outou. O le manaoga o le aposetolo o le Ekalesia i Korinito, ia tiga faatasi, galulue faatasi, feoeoeai i totonu o le feau ma le galuega a le Atua. O le agaga faasuli lena. Mafuaaga na o alu le tatou galuega o fau le galuega i Aukilani, vaai atu i itu e fia o le galuega, Matagaluega taitasi i so o se tafa, ua oo lava i Salafai o manatu mai le galuega. Aisea? E le manatu e mapu nisi, a ia tiga faatasi, galulue faatasi. Aisea? Leaga o le agaga faasuli lena, o le loto uso moni lena i totonu o le feau ma le galuega a le Atua. Lea e fai mai ai Paulo ia Korinito, 1 Korinito 12:26, pe afai e tiga le tasi i itutino, ia tiga faatasi i itutino uma lava. O fea e fanau mai ai lea loto? O fea e fanau mai le agaga lea? A tiga, tiga faatasi. Pei lava o lou tino se i tulou. A tiga lou ulu, e oo, ia se vaega o lou tino, e oo i lou ulu. Ua logo atoa le tino i le tiga. E faapena fanau a le Atua ma le Ekalesia a le Atua. E faapena le loto uso. E faapena le agaga faasuli moni. Tatou iloa mautinoa a i ai ni meatotino i totonu o tatou aiga i Samoa, ae tatou te faalogo atu ua o ifo ni tagata e le o ni suli taumafai e ave faa i ni auala le tonu ma ni auala le sao. O fea e nofo ai le suli e alu ai Samoa? Aisea? Leaga o mea patino e loto i le aiga, po o ai la e tapuai mai i Samoa i le aiga. E o i ai, e malaga i ai, tiga le taugata pasese, e o i ai, aisea? E i ai le agaga o le suli. Faapena totonu o le feau ma le galuega a le Atua. Lea e fai mai ai le aposetolo Korinito, pe afai e tiga le tasi itutino, ia tiga faatasi ai itutino uma lava, pe viia le tasi itutino, ia olioli faatasi ai itutino uma lava. Le ala lena Sister i le galuega aoao, o fea mea e tulai mai ai le manaomia, fea mea e tulai mai ai se luiga e tulai mai. E loto faatasi, e tutū faatasi, e tasi loto, aisea? Leaga e loto faasuli, suli moni o le lagi, tagata o le Atua. Fai mai le aposetolo Paulo, afai o fanau a le Atua, lona uiga o suli, o suli faatasi, o suli o le Atua, suli faatasi ma Keriso. O le loto faasuli moni lava lea le Ekalesia. Mea lea lenei taeao, le galuega aoao, o fea mea o e faafofoga mai ai i le feau a le Atua i lenei taeao. Ou te talitonu a o e faafofoga mai i le feau, e te lagona, aisea? Leaga o oe o le suli moni. O oe o le fanau a le Atua, o lo o tatou galulue, po o a faigata e tulai mai. Fai mai le Matau 12:50, o le upu a Iesu, vaai la i ai suli ia, aua o le faia le finagalo o lou Tama o i le lagi, o lou uso lea, Iesu lea, o lou uso lea, ma lou tuafafine lea, ma lou tinā lea. O member uma ia o suli. Aisea ua le taua ai le Tama? Leaga e tasi lo tatou Tama, o le Tama lea i le lagi, o le Tama o Iesu Keriso, le Alo pele e toatasi, ma suli po o fanau a le Atua, o lo o ua soifua ma galulue mo le Atua ma lona finagalo. Ua lau mai nei e Iesu le lisi, o lona uso lea, o ona tuafafine ia, o lona tina, o suli ia. Suli ia, lea e fai mai Paulo i le tusi o Roma e 8:29, aua o e na silafia e ia na mua, na iloa mamao mai e le Atua, na ia tofia anamua foi, tofia mai oe anamua, ia foliga i latou i lona alo. Aisea? Leaga o le ulumatua, ia foliga ia te ia. O ai e foliga ia te ia? Ia le fanau po o suli o le Atua, lea na tofia mai e le Atua anamua, silafia mai ai e le Atua anamua. Fai mai ina ia foliga iā Iesu, le ulumatua a le Atua, ia avea o ia ma ulumatua o le au uso e toatele. Mafuaaga na fai mai Paulo, o suli faatasi ma Keriso. O ai la e matua? E matua Iesu Keriso iā oe. E matua Iesu Keriso i ona uso ma ona tuafafine. Lea na fai mai ai o lou uso lea, o lou tuafafine lea, o lou tinā lea, o suli ia o le aiga o le Atua. Ae matua Iesu. O le ala lena o le vaega muamua o le lesona. O le tiga faatasi i le galuega a le Atua, o le loto faasuli moni lava lena, ma o le mafuaaga foi lena e mafua ai lena loto. Leaga o loto o suli moni o le Atua, e tiga faatasi i le feau ma le galuega ma le finagalo o le Atua. Vaega lona lua, o le a tatou oo atu i vaega lona lua, se i faamalamalama le vaega lea. E pei o le 10 fuaiupu e 10, o le finagalo lea ua faapaiaina ai i tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso na fai faatasi. Le taulaga la lea, e le na o le agaga o Iesu na, a o lona tino fai mai ua fai ai le taulaga. Finagalo lea ua faapaiaina ai tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso. Taulaga lea na tiga ai Keriso, na tiga i lona lava tino, po o le faatinoina o lona tino i luga i Kalevario. Fai mai le fuaiupu 14, aua o le taulaga e tasi ua faaatoatoaina ai e ia e faavavau o e ua faapaiaina. Le tiga faatasi la ma Keriso, o lea ua tatou vaai atu i le mea na tiga ai Keriso ma faataunuu ai finagalo o lona Tama i le taulaga. Taulaga na fai mai o le taulaga e tasi, ae faaatoatoaina ai suli moni o le Atua, fai mai e oo lava i le faavavau. Lea la ua tatou vaai atu i le ata lea, tiga faatasi ma Keriso, lea la ua uma, tiga o Keriso lea. Ae fai mai le mau autu o suli o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia. Lea ua manino le tiga o Keriso, Kalevario lea, luga o le satauro. A o oe, tagata o le Atua, lea fai mai le 1 Petero 4 fuaiupu 13, ae faapei ona tofusia outou faatasi i tiga o Keriso. Fai mai le aposetolo po o le afioga a le Atua, e tofusia outou faatasi i tiga o Keriso. Lea la fai mai le mau autu o le tusi o Roma, o suli faatasi, pe afai tatou te tiga faatasi. Lea ua manino lau vaai, ua e silafia foi e le o se tala e fou i lau faafofoga, le tiga na tiga ai le alo o le Atua. Ae faafefea oe? Faafefea suli moni o le Atua? Lea fai mai tiga faatasi ma Keriso. Fai mai le aposetolo Petero, ae faapei ona tofusia outou faatasi i tiga o Keriso, ia outou olioli ai, ina ia fiafia outou ma le olioli tele pe a faaali mai lona mamalu. O le mea mautinoa le Ekalesia, afai e tiga faatasi tatou ma Keriso, le ala lena faatofusia uma suli. Ua tofusia uma suli i tiga o Keriso, ona, ta, ona maua lea o le mau autu, ua tiga faatasi ma Keriso, suli moni o le Atua. Vaega mo lona lua o le feau, fai foi la oe ma taulaga ola ma le paia mo le Atua. O Iesu Keriso le taulaga e te ola ai, faaolaina ai tatou tagata agasala. Ae faapei oe, le tiga faatasi ma Keriso, suli o Keriso, e faafefea oe le Ekalesia, faafefea oe le suli moni? Lona uiga, e te tiga foi oe, pe te fai taulaga foi oe. Lea e i ai le autu, fai foi oe ma taulaga ola. Pei ona afio mai Iesu o ia o le taulaga o le tamai mamoe, na fasia a o le i faavaeina le lalolagi, magalo i le agasala. Ae a oe le Ekalesia? Mai lea o le vaega lona lua, fai foi oe ma taulaga ola ma le paia mo le Atua. Mau tatou te iloa le mau masani, Roma 12 fuaiupu 1, fai mai Paulo, lenei le ausoe, ou te aioi atu ia te outou ona o le alofa mutimutivale o le Atua. O le a le mea tou te, a ona tatou iloa le alofa o le Atua, le ona alofa mutimutivale, fai mai ia outou tuuina atu outou tino i le Atua, o le taulaga ola. taulaga paia ma le malie o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Aisea? Fai mai le aposetolo Paulo, afai o suli, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia. Ua uma nei ona tatou iloa le tiga o le alo o le Atua. A ua aumai nei le Afioga a le Atua le tiga e tiga ai suli o le Atua, fai mai tuuina atu outou tino i le Atua. O lona uiga, ia avea lou soifua le Ekalesia ma taulaga ola mo le Atua. E le o se taulaga ola mo se tasi tagata. Leai, e tasi lava le taulaga e faaatoatoaina ai tatou e faavavau, na o le soifua o Iesu Keriso. A ua oo mai nei le lesona ia te oe, lona uiga e tiga foi oe pe a oo nei ina avea oe ma taulaga ola. E le faigofie na avea le tagata ma tagata ma taulaga ola, taulaga paia, e lafoai uma lava le lalolagi. Lea e fai mai ai Paulo ia Tesalonia, ia atoatoa ona tausia lo outou tino, le loto ma le agaga. Aisea? Aua ne i matauleagaina i le aso e afio mai ai Iesu, ia fai foi oe ma taulaga. Mai lea o le taulaga ola, taulaga paia ma le malie, o le mea lea e ao ai, e tatau ai ona tatou faia. Fai mai loa lea o le fuaiupu e 2, vaai le mea o le a tupu nei i le tagata pe a ona filifili e avea o ia ma taulaga ola. Faafofoga i le fuaiupu e 2. Aua foi tou te, aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi. O mea a le lalolagi, o le a lafoai. Aisea? Leaga o le a ofoina lou soifua o oe o le taulaga ola. Mai ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, lona uiga toe mafaufau i o tatou ala, pe a oo nei ina avea oe ma taulaga ola, taulaga paia. Ea, faafofoga i ai uiga o tagata ia. Fai mai ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua. Tagata ia ua avea nei ma taulaga ola, pau lava le mea la e, la e suesue i ai o latou mafaufau ma vaavaai i ai i aso taitasi, se i fesili, o le a se mea e finagalo ai le Atua? Se i, le Atua, o le a se mea e te finagalo ai mo au? Ua avea au ma taulaga ola. Avatu lou ola ia te oe e fai ma taulaga ola, taulaga paia ina ia e talia mai. Pau lava la le uiga o le tagata ua avea nei ma taulaga ola, e mafaufau po o le a se mea e finagalo ai le Atua. Ma iloa ai e tagata ia, o mea e finagalo ai le Atua, fai mai, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. A oo nei ina avea oe ma taulaga ola, taulaga paia i le Atua, e te le mafaufau se mea e leaga ai lou uso, e te le saili se mea e faaleagaina ai le galuega a le Atua, e te le mafaufau i ni mea leaga i lou loto. A o le a le mea e tupu mai le taulaga ola po o le tagata lea ua filifili, lafoai le ola e avea ma taulaga ola i le Atua? Fai mai e suesue ia, e suesue po o le a le mea e finagalo ai le Atua. Ae maua ane, o mea e finagalo ai le Atua, fai mea lelei. Mafuaaga na a le Ekalesia ma le aiga o le Atua. E mafua ona e fiafia e fai mea lelei mo le Atua ma Lona finagalo, leaga o oe o le taulaga ola. Ua e le popole i lou ola, fai mai Paulo, o lou foi ola ou te le toe naunau i ai, seia faauma lou momoe ma le faiva ua valaau ai au e le Atua. Le ala lea le Ekalesia. Afai ua tiga Keriso, tiga foi ma suli faatasi ma Keriso, pe afai latou te tiga faatasi. Suesue atu la le fai tiga, o le fai ma taulaga, taulaga ola, taulaga paia. Faamatala lea le aposetolo, pau lava la le mea e tupu i loto o nei tagata, na o le vaavaai po o a ni mea lelei, e lelei ai si ona uso, e lelei ai si ona tuafafine i totonu o le galuega a le Atua. O le a se mea o vaivai ai? O le a se mea e manuia ai le galuega? Ma le malie, o ni mea e faia ma le loto fiafia. Aisea? Pau lava na o mea e talia e le Atua, pe a oo ina e auauna ma le loto fiafia, fai mai le tusi o Kolose. Fai mai, ia faia ma le loto mea uma, o la e fai i le Alii ae le o faia i tagata. Na e auauna lea i le Atua, o oe o le taulaga ola, e faamalieina le Atua ma Lona finagalo i lau auaunaga ma lau tautua. Ua tuuina atu le ola atoatoa. Fai mai o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Le Ekalesia, O le ala lena e mafua ai le vaai tele o tagata ma le latou auaunaga e manao e fai mea sili mo le Atua, fai mea e manuia ai le galuega a le Atua, fai mea e lelei ai aiga uma, o ai se tasi e i ai le manaomia, e fai mea lelei. Mafua, leaga o le tagata ua ofoina atu le soifua, o ia o le taulaga ola. Fai mea lelei ai i luma o le Atua. Fai mai le Filipi 1:29, o le mau masani, aua ua foaina fuaina ia te outou, ua foai fuaina ia te outou ona o Keriso, e le na ona ia faatuatua ia te ia. O le faatuatua, o le mea lea o le mafaufau, o le vaega o le mafaufau e te believe ai ma e talitonu ai. Fai mai la, e le na o le faaaogaina o le mafaufau e te faatuatua ai ma e talitonu ai, ae a? A ia faatigaina foi outou ona o ia. But also to suffer for his sake. E tigaina foi outou ona o ia. Aisea? Ua afio Iesu i le lagi. Fai mai Paulo i le tusi o Kolose, ou te olioli i mea tiga ai. Ou te faaatoa foi lou tino o mea o totoe i puapuaga o Keriso, ona o lana ekalesia, ona o le tino o Keriso o le ekalesia lea. Ae fai mai Paulo, faatigaina foi outou ona o ia. Mea lea le ekalesia, o a lava ni uiga o le galuega, o se vaega lea o le tagata e ofoina lona ola i le Atua e fai ma taulaga ola, lafoai lona ola, lona soifua, o a ni vanu, o a ni mauga, o a ni tiga e ui ai. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo, ua ia tatou foaifua mai, meaalofa o le ola e faavavau. Ae aua na ona e faatuatua ma e talia, ae tatau foi ona faatigainaina. Lona uiga, e i ai tiga o le galuega. E i ai tiga o le avea o oe ma suli moni. Leaga o le mau autu, aua ne i galo. Afai o suli, suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia. Fai mai le aposetolo Peteru muamua e 4 fuaiupu 19, o lenei o i latou ua tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, latou ia ua ofo atu le ola, o latou ia ua avea ma taulaga ola i le Atua. Fai mai a o e tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, ia latou tuuina atu ma le amio lelei o latou lava ola i le na faia mea uma. Faapena le tagata ua filifili lona loto e ofoina lona soifua, o ia o le taulaga ola, o ia o le taulaga e paia, e talia ma malie mai ai le finagalo o le Atua. O le a le mea sili e ofoina atu? O le a le mea sili e auauna ai? Auauna atu ae talia e le Atua, leaga o ia o le taulaga ola. Afai o na e te tigaina ona o le finagalo o le Atua, o le galuega a le Atua, fai mai le Afioga a le Atua, fai ma le amio lelei. Avatu ma le amio lelei lo outou soifua i le na faia mea uma. O ai? O le Atua e faamaoni. Aisea e taua ai faamaoni? O lau auaunaga i le Atua e le pau fua le afu. E oo lava i le ipuvai, fai mai Iesu e te faamaumaua, e le maumaua ma sona taui. A faafefea la mea e te tiga ai, e oo lava i se ipuvai e le tigaina ai se isi, e le maumau ma sona taui? Le ala lea le Ekalesia. A o lafoai le ola e fai le soifua ma taulaga i le Atua, fai mai ia fai ma le amio lelei. O latou ola, o la e fai i le na faia mea uma, o le Atua faamaoni. Mea lea fai mai Paulo Kalatia 2:20, faasatauroina faatasi i maua ma Keriso. O ai? Paulo ma Keriso. E maliu Keriso i Kalevario, ae filifili ai ma le aposetolo, e faasatauroina foi o ia. Aisea? O le a le toe faia lona loto, o lona soifua po o lona ola, o le a avatu i le Atua ma ana taulaga. Mafuaaga na fai mai e le toe ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. Mea lea o le vaega lona lua le Ekalesia, afai na aumai e le Atua lona alo e fai ma taulaga ola e te ola ai ma ou ola ai, ae faafefea oe ma au? E le mafai ona avea i taua ma taulaga ola ma le paia mo le Atua, ina ia talia e le Atua lo tatou soifua ma lo tatou ola auauna ia te Ia. Mai le mau autu, suli faatasi ma Keriso pe afai tatou te tiga faatasi ma Ia. Vaega mulimuli o le mau e maua ai le vaega mulimuli. Ina ia faamanuiaina foi tatou faatasi ma ia. E aliali mai o le feau a le Atua, na tiga faatasi suli, suli o le Atua faatasi ma Keriso na tigaina. Avea o ia ma taulaga, fai mai le Atua o lona finagalo e tuimomomo oe. Fai oe ma taulaga ina ia faamagalo ai, magalo ai le agasala. Ae fai mai le mau autu, o suli faatasi tatou ma Keriso, pe afai e tiga faatasi, ina ia faamanuiaina foi faatasi ma ia. Le Ekalesia, e manuia suli moni a o le Atua ia. E le faafesiligia. E manuia faatasi ma Keriso. Aisea? Fai mai le mau autu, tiga faatasi ma Keriso, ina ia faamanuiaina foi tatou faatasi ma ia. E le faafesiligia, vaega mulimuli, e manuia mamafa faatasi foi ma Keriso. O ai lea? Suli moni a o le Atua e le faafesiligia. Epere 5 fuaiupu 9, faatoatoaina foi o ia, ona avea lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau ia i latou uma o e e usiusitai ia te ia. Tasi lea mea e iloa ai suli moni o le Atua. Afai e te soifua i totonu o le galuega a le Atua ae te le usitai, se i toe silasila e ai ia te oe. Pau lava tagata e fai ai Iesu ma tupuga o le ola e faavavau, i so o se tagata, na o tagata usiusitai. Mafuaaga na o suli moni ia o le Atua, e manuia faatasi, auā e ola usiusitai i le finagalo o le Atua. Fai mai le Faaaliga 20 fuaiupu 6, amuia mona ua paia le ua i ai se tofi i le uluai toetu, e le oo foi le pule a le oti faalua ia te i latou, ae avea i latou ma faitaulaga a le Atua ma Keriso, latou te fai ma tupu foi faatasi ma ia. Tiga faatasi ma Keriso, fai mai Paulo faasatauroina faatasi ma au ma Keriso, fai mai Iesu i le tusi o Faaaliga, latou te fai ma tupu foi faatasi ma ia. O ai ia? Iesu Keriso i tausaga e afe. E manuia, e mamafa manuia. E manuia la suli moni o le lagi. E manuia suli moni o le Atua. Suli ia na tiga faatasi ma Keriso. Mai Roma e 88, auā o loo manatu e le tatau ona faatusaina tiga i nei ona po ma le manuia atalii faaalia mai ia te i tatou. E le i ai se compareina, no comparison. E le mafai ona faatusatusa atu o tatou tiga, le tiga ai i suli o le Atua i le feau ma le galuega, ma le manuia la e folafola mai. Fai mai o manuia mamafa. Manatu lea o le aposetolo, le Ekalesia, e le tatau ona faatusaina tiga o lo o e tiga ai i le feau ma le galuega a le Atua, o le ofoina o lou soifua e avea ma taulaga ola i le Atua e le faigofie. E le faatusaina tiga na i manuia atalii ua saunia e le Atua. E leai se faatusatusalieina o tiga o feagai ai suli moni o le Atua i le feau ma le galuega a le Atua. 2 Korinito e 4 fuaiupu 17, aua o lo matou puapuaga mamasagia ma le vave mavae e tupu mai ai mo i matou le manuia mamafa e matuā silisili ese lava ma le faavavau. O manuia ia e le o ni tama'i manuia, o manuia e mamafa, toe matuā silisili ese, toe faavavau. Manuia ia e manuia ai suli moni po o tagata, lea fai mai o atalii o le Atua, afai o fanau a le Atua, o suli o le Atua, suli moni lava, suli faatasi ma Keriso. Fai mai pe afai e tiga, fai mai le manuia faatasi ma Keriso. Vaega mulimuli lena o le lesona. Tuufaatasi le feau o le lesona. Vaega muamua, o le tiga faatasi i le finagalo o le Atua po o le galuega a le Atua, o le loto faasuli moni lava lena. Mafuaaga na e tasi ai loto fea lava i tua o le feau ma le galuega a le Atua, tasi loto i totonu o ekalesia, totonu o Matagaluega, faapena le galuega aoao. Aisea e mafua ai le faapena? O le loto faasuli moni lava o le Atua. Vaega lona lua, fai oe ma taulaga ola ma le paia mo le Atua. Aisea? Tiga faatasi ma Keriso, na maliu Keriso i Kalevario. Fai mai Paulo, ua ou faasatauroina faatasi maua ma Keriso, ou te le toe ola au. Faamata e mafai ona avea oe ma taulaga ola? Faamata e te mafai ona e filifili e avea oe ma taulaga paia mo le Atua e ala i le tuuina atu o lou soifua? vaega mulimuli, a oo ina manuia, a oo ina tiga faatasi, lafoai le ola ma le soifua o oe o le taulaga paia mo le Atua, e manuia mamafa faatasi foi tatou ma Keriso i le aso e fio mai ai lo tatou Matai. O le autu o le lesona o lenei Sapati, e tiga faatasi suli moni uma o le Atua, o fea o i ai le nuu o le Atua, o fea o i ai tagata o le Atua, siisitaki i le lalolagi tafa e fia, mafuaaga na e ala ai ona tasi loto o le Ekalesia mai lava i le taitai e oo i Ekalesia i le nuu ma le Ekalesia, i Matagaluega i Ekalesia taitasi, so o se atunuu, e vaaia le galulue faatasi, tiga faatasi, ona o suli moni o le Atua. Alofa le Atua ia tapenaina pea lo outou soifua ma lo tatou ola, avea i tatou ma suli faatasi ma Keriso, ina ia tatou manuia faatasi i le lagi ma le ola e faavavau. O le a ou faia le tatou tatalo e faaiuina ai le lesona o lenei Sapati. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai i lau Afioga ua matou faalogologo ai. Faafetai i le mana o lou Agaga Paia le Atua na foaina le mau ia i matou, aemaise le Atua ua faafofoga lou nuu ma matou faalogologo, ua mafai ai ona matou lagonaina le Atua le mafuaaga e ala ai ona matou tau i lau galuega, e ala ai ona matou alolofa ma onosai i tiga ma luiga o lau galuega. Ua matou faalogo i lau Afioga, ona o i matou o suli moni faatasi ma Keriso, e ala i tiga o lau feau ma lau galuega. Tatalo ia i ai lau faamanuiaga i lau Ekalesia, faatupuina pea lo matou faatuatua ma lo matou loto tetele, matou te onosai o aluiga o lau galuega. Tapena i matou le Atua e fai maaoga mo aso faigata, aua ua matou iloa e le faigofie nei aso e faamalumalu mai. Avea lau Afioga e tapenaina ai loto ma finagalo, saunia i matou mo lau afio lo matou Atua, ae silisili le taeao e afio mai ai lo matou Faaola, tatou faatasi ai lea ma lau afio i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia lau taitai ma le galuega aoao, faamanuia nai o matou aiga ma uo ma e masani, o lo o matou fai sauniga faatasi i lenei Sapati. Faamagalo lau auauna ona o le vaivai ma le faatauvaa. Agaga Paia faaatoa lau afio i lou mana, lau upu ma lou finagalo mo i matou uma. O la matou tatalo lea Tama e ala Iesu i lou suafa, ua ole ma valaau atu ai. Amene. Lo matou Tama e o i le lagi, e paia lava lau afio, aua o oe o le Atua mai vavau atu le faavavau. Ua matou omai i lenei taeao lou aso paia o lou Sapati, matou te tapuai i lau afio, aua o le Atua oe le ola le aso, o lou mana ma lou agaga e taitai ai finagalo ma o matou loto, a o matou tapuai i lau afio e ala i lou Sapati paia. Tau i lau Afio Agaga Paia, pai atu, pai ifo, pai mai, lou mana silisili a o matou faalogo e ala i lau Afioga i lenei taeao. Faamanuia le faafofogaaga a lau Ekalesia Aoao i le afio o le lalolagi, aemaise uo ma e masani ona faapena ona mafuta mai lenei sauniga, ia faapena ona matou tuufaatasi o finagalo o matou loto, a o tapuai atu lau fanau ia te oe. Faamanuia lenei sauniga, ia i ai lou mamalu ma lou silisili ina ia matou faalogo i lau Afioga, a o e folafolaina mo matou. Faamanuia i matou uma lava i lenei taeao, lo lau Suafa Iesu Keriso o le matou valaau tuai. Amene ma amene. Faatulou atu susuga i tiakono ia mo le aoina o le taulaga ma le sefuluai i lenei taeao o le Sapati o le Atua. Pe faoa e le tagata mea a le Atua, a outou ua outou faoa au mea, a ua outou fai mai, ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea e sefuluai a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Faatulou atu le aofia tatou tulai faatasi mo le tauaoina o sefuluai ma taulaga i lenei taeao o le Sapati. Ina aumaia mea e sefuluai a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te lē totoina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Ieova e le Atua lo matou Tama e lo afio i le lagi. O le lagi ma le lalolagi e a lau afio lava lea. O le aulo foi ma le ario e a lau afio lava lea. Atoa ai ma le palealii o galuega foafoa lau afio, ua mafai ai ona faitaulaga ma le loto o lou nuu i lenei taeao lou Sapati, e ala i tupe o le feagaiga o le sefuluai ma taulaga na e poloai ai ia i matou, e ao ona matou toe faafoi atu i lau afio, ina ia mafai e lou nuu ona maua manuia, ma matou maua ai o manuia mai lau afio, e pei ona i ai lenei taeao. Talo lea seia faamanuia i lou nuu, aemaise o lou aiga i taulaga ma sefuluai o le tupe o le feagaiga na e poloaiina ai i matou, ua matou toe faafoi atu ia te oe i lenei taeao. O le lea seia i ai o lau faauuga, ia i ai o lau faamanuiaga, i lou lava suafa Iesu ua ole, ma ua matou tatalo atu ai. Amene. Ou te manatu lea ua uma ona faafeiloai atu le Taitai Toeaina o le Matagaluega a Kuiniselani e tusa ai o le tatou galuega aoao. Ia viia le Atua. Talitonu o lo o faapena ona i ai le aolofa ma le ao taitai o le Atua i lo outou soifua ma si o tatou ola, mai lava i lau auauna taitai ia Pastor Uili ma le aiga, aemaise le laulauafono o le Komiti Aoao, ae le gata i lea o le maave eseese o le galuega a Samoa toatasi i le lalolagi, mai lava i le aufaigaluega paia a le Atua, seia oo lava i se toe tamatama o le galuega a Samoa toatasi i le lalolagi. Ia alofa le Atua i se feau o lenei Sapati, ia avea lenei feau o se faamalosiaga mo i tatou. Ae faafetai foi i le avanoa ua mafai ona ou maua mai le matou taitai ia Pastor Luao Misa mo lenei avanoa ua mafai ai ona ou tulai le upu e avea ai au ma sui o le Matagaluega a Kuiniselani pei ona i ai le polokalama o lenei Sapati. Ma e viia le Atua, tatou aulia le Sapati muamua o lenei masina mulimuli o le tausaga 2022, ia viia le Atua, ia faamanuina le suafa o Ieova e faavavau, e faavavau lava. Faitauina le upu mai le Afioga a le Atua. O le tatou tusi faitau i lenei taeao, ua maua le tusi o Isaia lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu muamua seia faagata i lona fuaiupu e 5. O le a ou faia le tatou tatalo. Matou Tama e o le lagi, o le a matou faitau i lau Afioga. Avea lea o se upu mai le fata, taitaiina ai i matou, faamanuia le matou faitau, faapaiaina i matou e ala i lau upu lenei Sapati, i lou lava suafa Iesu o le valaau atu ai. Amene. Fuaiupu muamua o le mea na vaaia e Isaia le atalii o Amota iā Iuta ma Ierusalema, o aso e gata ai e oo ina faatumauina ai o le mauga o i ai le fale o Ieova i tumutumu atu o mauga. E faamaualugaina foi e sili i mauga, gasolo ane ai lea o nuu uma i ai, e o mai lava nuu e tele ma latou faapea ane, Omaia tatou ae ia i le mauga o Ieova, o le fale o le Atua o Iakopo, e aoao mai foi o ia iā i tatou i lona ala, ona tatou savavali ai lea i ona ala, Auā e alu atu le Tulafono a Siona, o le afioga foi a Ieova a Ierusalema. A fuaiupu e 4 ma le 5, e faamasino foi o ia i nuu ese, ma o ai atu foi i nuu e tele, ona latou tui ai lea i a latou pelu e fai ma uamea suotosina. O latou tao foi e fai ma polo e teu ai vine, e le sii atu le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu, latou te le toe ao foi i taua. Le aiga o Iakopo e, omaia inā tatou savavali i le malamalama o Ieova. O le autu o le feau i lenei Sapati, maua le tatou tusi sa tatou faitauina, e faapea, faapea le autu, inā tatou atu ia i le mauga o le Atua, ina ia aoao mai o ia ia te i tatou. Omaia inā tatou atu ia i le mauga o le Atua, ina ia aoao mai o ia ia te i tatou. Na faatamaia le malumalu i Ierusalema i 70 TA, suluina. Ae fai mai le upu a le Atua, omai e o i le mauga, mauga o Siona. O Siona o le faatusa o le mea o lo o i ai le Atua. O le Atua soifua. E mavae mea e fai e tagata, faapena ona faaumatia mea. A o le mea e i ai Ieova, e le mafai ona aveesea e se tasi. Aumai lea o le feau, fai mai le feau, o aso e gata ai, e ao ai ona tatou toe o i le mauga o Ieova e aoao mai ai tatou. Aisea? Ina ua faanuua le nuu o le Atua ma nofo pologa i totonu o Aikupito, fai mai le upu a le Atua iā Aperamo, ou te faamanuia ia te oe. O lau fanau e tumu ai le lalolagi, manuia ai le lalolagi. Ae nofo pologa lau fanau i le 400 tausaga e nofo pologa ai. Ae mulimuli ane, ou te avatu ia Aikupito ma tagata o le nuu le loto latou te foai ai mea ia te outou. Aisea? E i ai se upu, e i ai le mea e manao le Atua e tau mai ia te i tatou, e muamua aumai le faatonuga a le Atua, ma aumai luiga e tesa ai tatou, ona mafai lea ona tatou maua o faamanuiaga. E muamua pologa, ae mulimuli faamanuia le Atua. O ma le oa ma le tamaoaiga. Ina ua tulai mai le fanau a Iakopo, Kenese mataupu e 49, mataupu atoa lava. Valaau Iakopo lana fanau e omai, ona tau lea Iakopo i lana fanau le uiga o lea tama ma lea tama, le uiga o lea tagata ma lea tagata, ma ana mea e fai ma le iuga o lona soifuaga. Faasolo mai ia Reupena, Simeona ma Levi, faasolo mai ai lea ia Iuta. Ae o le ituaiga lea o Iuta, fai mai le upu a le Atua a Iakopo ia Iuta, Iuta, e le aveeseina ia te oe, ae e ia te oe le faamanuiaga. Aisea? E ia te oe ma tupu mai ia te oe o le o lo o faatali ai tagata, ea, o le o le a afio mai Sailo. Ae fai mai le upu a Iakopo iā Iuta, Iuta, e ifo mai ou uso ia te oe. O lona uiga e a? E i ai se mea sili ona taua ua faapena ona tau mai e le Atua iā, iā, i le ituaiga lea o Iuta, le faamanuiaga. Fai mai o oe o le ona. O lona uiga, o i iā Iuta lea na tupuga mai ai le ituaiga o Tavita seia oo mai iā Iesu, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ona aumai lea o le feau lea, fai mai, o aso e gata ai. E i ai le mea ua tau mai e le Atua i le mataupu lea e lua o le tusi o Isaia, lea ua tatou faalogo ai i le taeao lenei. Lea fai mai, ina tatou atu ia, ia i le mauga o le Atua, ina ia aoao mai o ia ia te i tatou. E i ai se mea ua manao le Atua e tau mai i lana fanau, se mea ua le mafai e tagata o le Atua ona latou faia. Fai mai lea, o le a le ala o le Atua e aoao mai ia te i tatou? O le a le mea manao le Atua e aoao mai? Le tusi o Teuteronome 4 lona fuaiupu e 6. O lenei outou tausisi ai ma ia outou faia, auā o le mea tou te poto ai ma atamai ai i luma o nuu e faalogologo i nei Tulafono uma, ona faapea nei lea, e moni lava, o le nuu popoto ma le atamai lenei nuu mamalu. O i o lo o aumai ai le feau. Fai mai le upu a le Atua, o le aso e gata ai. E a le aso e gata ai? E i ai le mea ua tupu i le lalolagi. Ua amata ona fuli ese tua o tagata i le upu moni i le afioga a le Atua. Amata ona latou talia o aoga faapaupau ma aoga sese. Latou te mulimuli ai. O le mea lea na valaau ai le Atua i le Ekalesia Aso Fitu Samoa Toatasi, ina ia tatou tumau i le upu o le Atua, le afioga a le Atua. E tele Ekalesia e aumai na o mea e fetaui mo latou lava a talitonuga. A o le Ekalesia mulimuli o lo o aumai ai le feau. Fai mai lea, ina faalogologo mai ai nei Tulafono uma ona faapea lea, e moni lava, o le nuu popoto. O lona uiga, toe faafoi tatou ina ia toe aoao mai e le Atua le taua o Tulafono a Ieova. E savali ai le Ekalesia, e faalogo ai le Ekalesia, e mulimulitai ai le Ekalesia, ia iloa i le Ekalesia o lo o soifua le Atua, o le ala lea o le manuia, o lo tatou ola usiusitai ma faia le mea e finagalo i ai le Atua. Tulai mai le perofeta o Malaki, Ia outou manatunatu i Tulafono Mose i lau auauna, na ou poloai atu ai ia te ia i Horepa, iā Isaraelu uma, o Tulafono ma faamasinoga. Tusia e Mose le Tulafono a Mose, ea, e faapena ona limataitaiina ai Isaraelu, ina ia latou iloa tausi le poloaiga e 10 a le Atua. A leai, e faasala. Aisea? E manino ma maoti le aumai e le Atua o le feau. I le tusi o Isaia lona mataupu e 55, o le a le mea e manao le Atua e toe aumai i lana Ekalesia? Le a le mea e manao le Atua e toe aoao ai? Muamua, ia aoao usitai i le upu Tulafono a le Atua. Le a le mea ua tupu ia Sauta ma le, ma le nuu o Isaraelu? Ua fuli o latou tua, o Isaraelu ua ifo i tupua, mulimuli Atua faapaupau. O Sauta ua latou fuli ese, ma latou a mulimuli i Atua e le se Atua. Ona toe aumai lea o le feau o le Atua, o le ata o Iuta ma Isaraelu, o le ata o oe ma au i le aso. E toe faafoi le Ekalesia, e toe aoao i tatou i le upu a le Atua. O le a le upu a le Atua? Fai mai le tusi o Isaia 55, fuaiupu 10 ma 11, auā e pei ona toto ifo o le ua mai le tiona mai le lagi, ae le toe foi atu i ai, ae peitai, e faasusuina ai le laueleele ma fua mai ai, ma totogo mai ai, e tupu mai ai seito i le lulu seito, ma meaai i le ua ai. E faapea foi lau upu e alu atu ai i lou gutu, e le foi fua mai ia te au, ae peitai e faia le mea ou te loto i ai, e manuia foi le mea ou te auina atu i ai. Le Ekalesia SISTEC i le lalolagi, tatou te le o ese i le afioga a le Atua. A ua manao le Atua e toe aoao le nuu o le Atua ina ia latou faalogo i le upu a le Atua. Faatusa le afioga a le Atua e pei o le timu e pau. A pau le timu i le, i le eleele e totogo mai mea, e ola mai. Ae fai mai le upu a le Atua, e le mafai ona foi fua le tagata e faalogo. E manuia le sau, e manuia foi le alu i fafo. Aisea? Leaga e taua le upu lea e toe aoao ai tatou le Ekalesia Sister Jack ma e faafogafoga mai. O le afioga a le Atua, fai mai le upu a Iesu i le tusi o Ioane 5:24, le moni e moni fai atu ia te outou, o le faalogo i lau upu, e maua ia le ola e faavavau. Fai mai lea, e le mafai e se tasi ona faalogo ona le manuia lea. Ae fai mai le upu a le Atua, ou te aoao ia te outou, ina ia outou iloa le afioga a le Atua. Fai mai le upu a Iesu, aisea e aoao ai? Na warning e Iesu le ausoo i le Mateo 24, fuaiupu 24. Aua e tu mai Keriso pepelo ma perofeta pepelo, latou te faia foi faailoga tetele, vavega ina ia faasea ai e ua filifilia lava, pe afai e mafai ai. Fai mai le upu a Iesu, outou nei faaseseina outou e se tasi, tulai mai perofeta latou te aoao sese le afioga a le Atua, ma latou faia vavega. Tou te silafia le Ekalesia SISTEC, ua tele tagata ua sese le upu, ona ua latou a vaai faailoga e fai e tagata, miracles, latou te faia. Ona manatu lava lea o le mea lea. A lea na o atu tagata e tauanau Iesu i ni faailoga, ma Iesu leai. Na o le faailoga lava a Iona. Aisea? E tele tagata e mulimuli i faailoga, ae le mulimuli le upu a le Atua. Mafuaaga lea, lea fauona Iesu fai mai, outou nei faaseseina outou se tasi. Sister, aua nei faaseseina tatou se upu, se poto se tagata, o mea e vaai ai o tatou mata, a ia tatou tumau i le upu a le Atua. Le afioga lea a le Atua, lea na fai mai Isaia, toe o mai le fale o Ieova, se i toe aoao le upu, ma toe a, aumai le upu ina ia tatou ola ai. Fai mai lea le afioga a le Atua, le afioga a le Atua, i le tusi o Isaia o le mataupu lea na tatou faitauina. Fai mai, fuaiupu e 6, o le mea na tupu ina ua o ese mai poloaiga a le Atua. Vaega lona lua lea, le a le mea na tupu? Le a le mea e tupu i le Ekalesia? Le a le mea e tupu ia tatou pe a tatou o ese mai le Atua, mai le Afioga a le Atua? Isaia e 2 fuaiupu e 6 ma le 7 ma le 8. Ua e lafoaiina lava lou nuu le aiga o Iakopo e, auā ua tumu i latou i mea mai sasae, ma latou ite i ao o le lagi, faapei o Filisitia, ua latou osi feagaiga foi ma le fanau o tagata ese. Fuaiupu e 7, ua tumu foi lo latou nuu i Ario ma Aulo, e le masino foi o latou oloa. Ua tumu foi lo latou nuu i solofanua, e le masino lava o latou kariota. Ua tumau foi lo latou nuu i tupua, ua latou ifo i galuega a o latou lima, o mea lava na faia i o latou tamatamailima. Le a le mea ua toasa ai le Atua? Le a le mea ua, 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 ua foi nei ua, ua manaomia e le Atua? Le ona nuu e toe omai e aoao. Leaga o le mea ua tupu, fai mai, ua lafoaiina e Iakopo le Atua. Ua tumu i latou ia, i latou e ite i ao, o tupua o aulo ma alio, ua atua i ai, a ua latou le Atua i le Atua soifua. Lea fai mai le upu a le Atua, ua tumu foi lo latou nuu i tupua. Ae faitau fuaiupu e 7, ua tumu foi lo latou a nuu i Ario Aulo, e le masino foi o latou oloa. Ua tumu foi lo latou nuu i solofanua, e le masino lava o latou a, o latou kariota, faalagolago nuu. Ua le faalagolago i le Atua, ua le faalagolago i le Atua Silisili Ese, a ua faalagolago i le malosi o le tagata ma mea e fai i lima o tagata, le Ekalesia sister. Aua tatou te faalagolago i tagata. Aua tatou te manatu ua tele a tatou tupe, ua tele a tatou oa, ua tele a tatou mea, ona tatou faatuatuanai lea o le Atua. Fai mai le upu a le Atua i le tusi o Teutenome e 8, aua ne i e manatu o mea ua maua i ou lima, na e maua i lou malosi. Leai, ana le seinoa le Atua, Tatou te le maua ni mea i o tatou lima. Aisea? Leaga o le Atua, o le tatou tamaoaiga ai i le tino atoa ma le agaga. O le mea na tupu ina ua ese mai Poloaiga, fai mai le Hosea e 4 fuaiupu e 6, ua faaumatia lou nuu ina ua leai se poto. Faafofoga mai tatou, o le poto lea e tautala i ai, e le o tautala i le poto lea e iu mai Iunivesite ma omai ma faailoga. Le poto la e tusi o Iakopo mataupu e 2 fuaiupu 16, e a? O le poto e gagagofie, o le poto e mama, poto mai luga, o le poto mai le Atua. O le a le mea ua tupu? Ua leai se poto oe foi na e tetee atu i le poto. O le mea lea ou te tetee atu ai ia te oe, e le fai oe ma ositaulaga ia te au, ua e le faagalogalo i le Tulafono a lou Atua, o au foi ou te faagalogalo i lau fanau. Sister, aua, aua lava ne i o tatou maua mea i o tatou lima, ma tatou vaai mea ua tatou vaai ona tatou faagalogalo lea o le Atua. Leaga e fai mai le upu a le Atua, ua leai se ositaulaga i lou nuu. Aisea? Ua ou faagalogalo ia te oe, ou te faagalogalo foi ia te outou. Ioe, e faapena le upu a le Atua, ina ia tatou tumau i le upu a le Atua na valaauina ai tatou, ina ia tatou iloa e moni ma faamaoni le Atua. A o ina iloa e le tagata le upu a le Atua, latou te o ese mai i le agasala. Faamasino foi ia i nuu ese ma aoai atu i nuu e tele. Na latou tui ai lea ia latou pelu e fai ma ua mea suo tosina. O latou tao foi e fai ma polo e teu ai vine. E le sii atu le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu. Latou te le toe aoao foi taua. O le a le uiga o le upu lea? Fai mai le upu a le Atua, o mea sa latou fau, latou te fetauai ai ma sii le taua, ua sui e le Atua, ua fai ma auupega e suo tosina ai le eleele, ma latou fai ai mea lelei. O le ata o le tagata e le tumau ai le leaga o le tagata, e taimi e sui ai le tagata, e taimi e alu ese le tagata ma le faamaualuga ma mea o le olaga, ae faaaoga e le Atua o se mea faigaluega aoga. Na te le toe faia ni mea e sii ai le taua, sii ai misa, ma faapena le fetauai. Leai. Ae a? O mea ia na latou saunia e tii ai taua, ua sui. Ua sui le upu a le Atua. Ua sui e le Atua mai mea fita ma faigata, ua aumai e le Atua, ua faalaulelei ai, faaaoga e le Atua le tagata. E le tumau ai le tagata i le leaga, pe a ona salamo le tagata ma foi i le Atua. Fai mai le fuaiupu e 2, i le vaega lava lea, fai mai latou te le toe aoao i taua. Amene. Latou te le toe sii taua. Le Ekalesia Sister, ua uma le taimi na faamasino ai le isi le isi, faamasino ai le isi Matagaluega le isi Matagaluega, faamasino ai le isi faifeau le isi faifeau. Lau le leaga o pai ma lafai, le Ekalesia, ua uma le taimi. Tatou te fetauai ai. A le fai mai, tatou te le toe aoao taua. Faapena le feau i le taimi nei, ua toe aoao i tatou e le Atua, ia maua le Ekalesia le loto mama, ia maua le Ekalesia le fealofani, ia maua le Ekalesia le galulue faatasi, ia siitia le Ekalesia le upu moni, ia saunia le Ekalesia mo le afio mai o le Alii. Ua ou tauto ia te au lava, vae atu le upu i lou gutu e faamaoni e le toe foi mai lava. Ae fai mai le fuaiupu lea, e toatuli mai a tau tulivae uma lava, tauto mai laulaufaiva uma lava. E fai mai se tasi, ua na o Ieova ua ou maua ai le amiotonu ma le malosi e sau ai o ia ia te ia. Ae mama i latou uma o ea ita ia te ia, Ieova e tauamata ai ma mitamita ai le fanau uma a Isaraelu. O le a se feau lea aumai i i? Na o Ieova le Atua tatou tootuli ai ma sii ai le viiga ma le faafetai, faaaogaina o tatou laulaufaiva e tautau ai le paia o le Atua. Aua le toe maumauа o tatou fofoga ma o tatou laulaufaiva e tautau ai le leaga o pai ma lafai. A ia faaaogaina lou siufofoga ma lou leo, tautau ai le suafa o Ieova, ma tatou ave le viiga i le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le Tusi o Isaia lona mataupu e 2, o aso e gata ai, E oo ina faatumauina ai le mauga o i ai le fale o Ieova. O atu mauga e faamaualugaina foi e sili mauga ona gasolo nei lea o nuu uma i ai. E a? E ala ona omai tagata ona o le upu la i ai. E ala ona omai tagata e fia faalogo le feau, e fia faalogo le upu, le Ekalesia Sister, ia avea i tatou ma mauga Ieova. E omai ai ma gasolo mai ai tagata e faalogo. Aua ne i avea tatou ni vanu e le lelei, aua te avea i tatou ni mauga lafulafuā ma naumati, avea i tatou ma mauga e tupu olaola. Fia omai tagata e faalogo ai o le ata o le Ekalesia. Le ata o le Ekalesia. Fai mai le upu a Iesu, ua fetalai atu ia ia te latou, o upu ia na ou fai atu ai ia te, inā ou ia te outou. E tatau le taunuu o mea uma ua tusia ia te au le Tulafono a Mose, le perofeta ma le, ma le, ma Salamo. O a feau e aumai Iesu? O le Ekalesia Sistac, e mai le Kenese e tau le faaaliga, e leai se mea e tasi o le Tusi Paia e faaleaogaina, leai. Mai le Kenese e tau le faaaliga, fai mai Iesu, o tusi uma ia, e molimau lea ia te au. Ne tioa fai mai le aposetolo Paulo, fai mai, ou te tautino atu lenei mea ia te oe. Ou te auauna i le Atua ma o matou tama e tusa ma le loto ua taua, tusa ma le lotu ua taua e i latou, o le lotu ua vavae, o lo o talitonu i mea uma lava, ua tusia le Tulafono atoa ma le perofeta, le Ekalesia a le Atua. Ua iloa le aposetolo le mea ua tupu i le Ekalesia ma tagata, ua amata ona na, na fili tagata, amata ona o ese tagata mai le upu moni, amata ona o ese tagata mai le afioga a le Atua. Ae a le Ekalesia Sister? Tatou o i le molimau a Paulo. Tatou te tapuai i le Ekalesia. Ea, e talitonu i mea uma. Tatou te usitai i le Tulafono a le Atua ma le upu o lo o aumai le au perofeta mai Tusi Paia. Tatou tumau ai. Faafetai i le Atua ua tatou maua se Ekalesia latou te talitonu i mea uma. Lea fai mai Paulo, Timoteo, afai o tuai atu, ia iloa ai lau amio tau le fale o le Atua, o le Ekalesia lea a le Atua soifua, o le poutu foi lea, lagolago le upu moni, poutu o oe ma au. O le tagata e lagolago le upu a le Atua. Faafetai i le Atua. Lo tatou valaauina i le upu a le Atua. Le fai mai ai a, o oe ma au, o le lagolago le upu moni. Ia tatou lafoai le agasala manu o mo le avanoa le Ekalesia. Le a le manaoga o le Atua i le Ekalesia Sister i le lalolagi? Lafoai le agasala. Afai o e fiafia i le agasala, lafoai. A le fai mai le tusi o Isaia 2 fuaiupu 10, o le aso e lafoai atu ai e tagata a latou tupua ario ma latou tupua aulo, ma latou faia mo i latou e ifo i ai, e lafoaiina lava ia ia Afora ma Pea. A oo ina liliu tagata i le Atua, e a? Lafoai ia le agasala, toe foi ia Iovi e manuia ai. Fai mai le tusi o Ieremia mataupu e 44, Ierusalema e, ina fuluia lou loto ai le leaga. Ina ia faaolaina ai oe, pe a tumau seia afea ou mafaufauga leaga i tonu ia te oe. Le Ekalesia Sister, le a le upu a le Atua mo i tatou, faamama o tatou loto. Saunia i tatou mo tatou aiga ma fanau. Faamama. Lafoai nā mea e leai se aoga. A ia maua le galuega a Samoa toatasi, le unity, le galulue faatasi. Ia maua le agaga mama, tatou tapuai ma le saoloto. Leai se mea tasi tatou te vaivai ai. Ia tatou savavali ma le Atua, a o maua le malosi. Le aiga o Iakopo e omaia, tatou savavali i le malamalama o Ieova. E faamaloloina mata faasiasia o tagatanuu, e faamaualaloina foi le faamaualuga o alii. Na o Ieova lava e viia i le aso. Le Ekalesia Sister i le lalolagi. O le manaoga lena o le Atua mo tatou. Tatou o i le fale o Ieova. Se i aoao mai le Atua ia te tatou. Se i aumai e le Atua le feau e toe faamanatu, toe remind ia te tatou le taimi ua tatou i ai. ina ia saunia i tatou mo le Atua mo lona finagalo. Fai mai le feau o lenei Sapati, omaia tatou o i le fale o Ieova. Fai mai le summary, SISTAC, ia tatou ola ma le faamaoni ma le matatau i le Atua, ina ia fiafia mai o ia ia i tatou. Ioe ua latalata mai lava le afio mai o Iesu, ia vaai sao i le Atua, ua na o ia e filemu ai tatou. O le upu a le Atua i lona nuu, aua le fefe, o au o lou Atua, o fesoasoani ia te oe, ou te laveai foi ia te oe i taimi o ou puapuaga. Le Ekalesia SISTAC i le lalolagi, ia i luga ia te outou le manuia o le Atua, ina ia tatou mafuta faatasi ma tatou o i le fale o Ieova, e aoao mai ai le Atua ia te i tatou. O le a ou faia le tatou tatalo. Matou Tama e o le lagi, a o matou faalogo i lenei Sapati e ala i le feau mo i matou. O lou finagalo ia e toe aumai le feau mo lau fanau i aso e gata ai, ina ia saunia ma tapena le Ekalesia, ua i faitotoa lou toe afio mai. I ai lau faamanuiaga i le galuega a Samoa toatasi i le lalolagi. Faamanuia lau auauna taitai ia Pastor Willie, faletua ma le nofo alo mo laua malosi i o laua tiute na e valaauina ai, taitaiina o le galuega a Samoa toatasi. Faamanuia le laulauafono, le failautusi ma le teutupe, aemaise le Komiti Aoao o le Ekalesia. Faamanuia le aufaigaluega, taitai o Matagaluega ma le aufaigaluega ma Matagaluega e fia, ia i ai le agaga o lau fia ma lau faamanuiaga. E le faagaloina e o lo o faafogafoga mai uso ma tuafafine, o a matou paaga o lo o faafofoga mai, ia o atu le faamanuiaga a le Atua ia te outou i totonu o outou aiga, ia maua e tatou le manuia o le Atua, a o tatou i ai i lenei soifuaga le tumau. Faamanuia mai lau afio mo i matou i lenei Sapati, i lou lava suafa Iesu o le matou valaau atu ai. Amene ma amene.